lah saminggu rayo-rayo, ndak ado kawan-kawan tu urang yo lah. Nyo tamui lah awak ka niat pai maota-ota, ka rumah tingga tu. Iyo, awak ka maota-ota. Lecet, ndak ado ka niat amat ko ka ma lah ko lah. Ijan bagai. Waalaikumsalam. Apak sehat, Pak? Ah, sihat, alhamdulillah. Ko baru patang, ah. Duduak bawah, ah. Bawah tu duduak. Den tamu mah, ah. Iyo, nyo baru patang duduak sinan, ah. Sandek tu urang kayo, Pak. Bapak, lah sehat-sehat, eh? Alhamdulillah. Paniang, Pak? Paniang dibali sambaro ka pitih, ah. Indak, den, kan rayo kan labiah. Dah labiah rayo. Kamanakan tibo, dunsanak tibo, nak ka den lagi. Oh, pitih, THR ya? THR tu, karajo ndak ado lai. Pitih ndak ado lai. Anak sakolah. Atu bala pitih dang. Ndak, den yo, den mamana den ka bapak kan urang bapitih lo, di apo kan. Mamana, mana den ragu jo urang, ah. Ndak bisi bapak den lah. Picayo, Pak. Aku ndak baik ko, Pak. Kamarin tu betul. Awak bakawan mah, basanak, yo, apo, bakawan awak Oh, pitih ko bacampuran mah, pagaulan. Den bitu lo, Pak. Den kalau nak abih lah, yo, den nak aduh apo ko. Tapi, yo, den urang kayo, ndak. Batua. Iyo, den Nyo kito ko tolong-manolong, ndak? Ayo. Den kayo. Iyo. Mak Amat malah pitih. Iyo. Pio bayi bana, Mat. Biaso nak dibayia ka Apak? Biaso ni dah bayia dah. Dah, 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 dah. Aku masalah sakali dah. Dah, ko mano, Pak? Urang ka sakolah, Pak. Iyo, ka sakolah, bali sapatu, ka bali buku, ah. Dia minjam lah den lu. Den agiah, Mat. Kandak ang tu den agiah. Den ragu, ragu ang bayia mah nah. Beko jan tak paralu den bacakak di rumah. Lah. Dah, bantuak den balas. Ayo, ayo. Lai bantuak lai ka magiah. Den picayo bana ka Amat. Lah salamo ko kawan. Nah. Yo, baa kok baitu lo kecek basa Apak kan. Den ka bayia di sudah lah Apak ndak picayo. Indak, manusia ko banyak akal. Batua. Urang iduik banyak akal, urang mati manyantuang. Nyo manyalang dapek nyo. Ah, kalau dapek ko pacah balai. Oh, ndak. Kalau den ndak. Ya, tu paralu kini. Yo, paralu, Pak. Ya, ambil ka dalam tu banyak. Ndak, ndak, ya, kalau dapek, dapek tak? Pitih tak? Iyo, lah sampai ko ka. Ah, ah. Ndak 300 nyo. Ndak, bawa salah samo, eh. Ndak etong-etong tu. Etong lah rumah ko. Iyo, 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 apo, Pak, ya? Sepatu baru, ya? Oh, kulik, Pak. Ah, bara tu, ah. Ni 300 nyo, ndak 300 nyo. 300 nyo ndak tabayia dek kau, Pak. 300 nyo. Ciek. Duo. Ah, iyo. Tigo. Ndak, labiah ciek. Labiah ciek mah. Ya. Nah. Jadi, kalau lah ado pitih, kalau rasaki nampak ado bayia dek, kalau rasaki. Kalau ado rasaki, tak bayia lah. Ndak, nyo kan rasaki ko, kok dapat rasaki, ko rasaki ni bayia dah, dicicil lah, kai. Nah, iyo. Ah, pokoknyo nak ka Apak den, siapo Apak tu den syukur bana tu. Den ibo kawan den. Iyo. Den sangat paibo. Iyo, iyo. Kawan ko kalau bantuak, iyo ditolong. Iyo, iyo, batua, batua, batua. Ni, apa punyo lah. Nak minum lah dulu, minum kopi. Ndak ado lah, Pak. Ndak. Baru apo, Kak? Baru apo? Baru patang, mah. Tu mah tengah itu, yo, tukang, ah. Ko tu Apak tu, Kak? Yo, duo ko mah, manantu ciek. Manantu ciek? Manantu ciek, awak ciek. Lah masih, Pak, ado nah. Iyo, iyo, iyo. Apo lah masih, Pak? Kalau ado sumua ladang, buliah kito numpang mandi. Ha. Kalau ado umua sapanjang, tu mulai tibo tu, tu mulai. Aku nak soboh, Pak, ko. Pak, pai tu, ah. Nah. Ado ni duit baco. Ah, ado hilang tu utang, Mak, tu. Alhamdulillah. Ya, alah pitih 300 tu. Masih nenek, Pak? Ya, ya, ya. Deh, alhamdulillah, yo. Ya. Panjang umur, Pak, Pak. Ya. Assalamualaikum. Tu salam. Ah. Ah, Cet. Ah, kariang nyak, Mak, ya. Allah ilaha illallah. Malah tu lah, Cet, lah. Dari ma kah? Ndak ado, dah, ko den dari PKN. PKN? Iyo. Manga PKN? Minjam pitih. Epek dah? Eh, kayo kini. Ni lah mangun. Mangun? Iyo. Tu banyak maseseh tu kan, den pek Banyak botak lo, Mak, ya. Minyak kariang warna lah. Rumah siko kah? Iyo, tu rumah siko tu, rumah rancak. Rumah anak, eh? Rumah anak, eh. Ni pek cucu, eh. Siko kini tu? Iyo. Pailah ka sinan lah. Lepek dah? Lah, lepek 300. Alah, alah. Sanang ati wak. Barayo ko kawan tibo surang amat. Caro nan ka tibo lecet dak takana den ni dah. Dak takana dah nyo. Di ati nyo kue dah wak. Keluar rumah lah baliak dia di patak. Waalaikumsalam. Alah. Alah. Maaf lahia batin, Bang. Maaf lahia. Lai sehat-sehat tu? Alhamdulillah, dah lah kayo ni. Oh. Eh, baru pasang. Kok baru pasang mah duduak ni nah. Keramik ko? Yo, manyongkek eh. Ditijak sinan manyongkek siko eh. Duduak ado. Buka sepatu. Nak duduak sinan. Ma duduak? Nan. Bang. Ko mangku ah? Kalau awak diparintah urang rumah. Di siko duduak? Iya. Baa tu? Nyo baru pasang kareh doh. Di siko ah. Di siko duduak ah. Ah, nyi ko lapuak lai. Dari ma eh? Lai sehat-sehat tu, Bang? Ai. Sepatu yo kulik ah. Panguruih mah baru baliak. Oh. Apo se nan Abang pakai yo badagok di badan. Iyo, ado urang kayo banyak pitih. Iyo, iyo. Dari Pakailah pitih agak 300 tu. Ha. Dari jauah siang jadi tu ah, datang tu ah. Ha. Bakato ati, badatak ati nyo ko. Badatak ado ah? Tu lecek manyalang pitih lu ngaja. Ha. Di ma kaba? Tu nak pitih nak kini macet. Taraso sajo, Bang. Taraso. Itu tando awak bakawan. Ah, taraso. Oh. Kalau ado kawan-kawan tu, kalau dapek tu minjam, minjam. Adangnyo. Dia nasiangan. Iya. Rumah rancak. Buek samantaro ko dapua. Ko patang keramik. Ya, patang keramik. Kan tu kareh lah. Oh, tu bawah den duduak. Iya. Tapi palu ah. Iya, iya. Tapi palu, Honda tingga sinan. Lima tingga dua. Jauah bali bajalan mari deh. Honda tu habih minyak. Honda habih minyak. Ah, mangarepet sudah tu, karburator tu anu tu. Oh, baraso, baraso. Kalua tu lubang ah. Barulah sudah rayo namonyo sudah habih. Oh, iyo. Honda ko bannyo lah botak lo. Ban botak? Iyo. Ah, cana salang pitih agak 300 lo. 300. Untuak mambayia LKS anak ado lo mambayia lai. Betul. Iyo. Disebut jo Amaik tadi, ya, apak kain lai ado rasaki mah, ceh. Antah Tuhan lo manunjuakan jalan kamari, tadi teka antah manga, manga, manga. Ah, iyo, iyo, kenyak deh. Oh, kamari Amaik deh? Iyo. Iyo, nyo nyabuik deh. Iyo, baik. Den lamo dah manyalang nanti, den ragu bana dah. Eh, dari lamo lah, lamo awak bakawan mah. Dulu, bakawan jo mah. Dulu mah bapinjam dak babayia dah. Ah, iyo. Iyo, agak lamo bayia. Iyo, agak lamo. Iyo. Pi nan kini ko baa caro aka lah, Bang? Labiah aka nak. Ndak ado aka lah, sakik kapalo agak 300 lah. Pado pitih ko mano? Ha? Anu, kiro pargaulan. Iyo, iyo, iyo. Ado ko jawaban jo dari dulu wak iko ah. Nak kini je awak kawan dah. Dah lah lamo. Pakai tingga baru. Iyo, iyo. Tadi menonton film Hud. Iyo, iyo. Eh, iyo. Film ah? Nonton film Ben Hud. Ben Hud. Iyo. Duo. Tigo. Ndeh, tambah ciek nak. Ndak, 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 iko sudah tu, Bang. Tarimo kasih banyak, Bang. Bang, alah. Den, angkek tangan, den. Pamurah. Kecil lah ka rumah, gian kanak. Deh, di yo pamurah. Tarimo kasih banyak, Bang. Banyak. Den maminjam iko, se mari Honda di jalan, ah. Iyo, apa-apa lah. Ilang. Elok deh, pai. Ah, murah-murah rasaki, Bang. Aduh, andai. Eh, mandeh. Sadang paneh bana dapek payuang. Iyo. Eh, dia cubo ka sano ko. Yo, Mawan Dadang. Yo, tu kini ah. Apo rayo? Yo, nyo magi pitih jadi ya. Iyo, basalang ya. Basobok ko dia lagi tahu ya. Ayo, nyo manyalang ya. Iyo, iyo, iyo. Bagi yo indak lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cik! Minyak dulu, minyak dulu. Ha. Minyak dulu, ado lah taraso den. Ambiak dek. Ndak, ndak itu, duduaklah. Apo? Eh, kini ari rayo preman banyak main di lapau. Iyo. Ko ambo lo pitih ko main beko ah. Indak, indak, indak. Den ndak ado ka lapau siapo lai lah. Ambo ka lapau Cik Talu. Indak, indak. Ko untuak anak ke mah? Ah, kalau untuak anak, ndak baa lah. Indak, indak, indak. Yo. Dan beko ambo ka lapau. Indak, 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 indak. Ndak picayo den lah. Cik, den kok tambah, Cik? Ngapai lah? Tambah ndak? Hah? Tambah lah, ndak? Nak tambah tu, yo. Ndak, iko salah, iko salah. Nah, nah, nah. Pai lu, Bang, ah. Iyo, makasih. Ini alhamdulillah lah. Dapek minjam jo Pak KN kan. Mak. Hah? Bacet. Alhamdulillah bana tang awak sobok. Itu, bah. Yo, langsuang den sinan. Atau, bah? Yo, lepek dah. Lepek. Yo, palapeh anu bana, minyak sadang abih. Iyo. Honda yo anu lo. Iyo lo. Jauah mah, jauah mah apo? Pek 300, yo lah sampai cek. Itu tu je. Anak-anak ba, ndak bialah ko salah cek den. Iyo, ndak, iyo, wah, magak mambayia ko rumik lo ah. Ah, itu rumik lo mambayia ko. Iyo, ma pitih dia tu? Kan nyo tambah. Iyo, itu heran den. Iyo, den. Tu rumah anak tu ka bae nyo ambiak je. Oto duo lo tagak ampek tu. Itulah tu cek anak tu cek ambo kan. Jua tanah. Nah, itulah ragu lo ado kan, ma KN ko. Iyo, itu. Dek dapek pitih lo kan, Nyo kalau lah rasaki tu kan ndak, iyo, ndak bisa dia. Ndak bantuak ka mati, Pak. Iyo, pitiaknyo. Iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Santai amat tiko yo, lecet. Iyo, iyo, Bang. Mancari alah kalau dari dia tiko. Paniang mancari ang. Mama, Pak. Dia tapi amat. Dia, Pak, Pak. Dia sesek, dia sesek, Pak. Dia sesek lah, Pak, je. Lain. Ha, tu? Kato dulu, kato dicari, kato kudian jadi pating. Ha. Ha, tu. Ha, tu nak batua. Cari ari urang baralek, eh. Nak cari ari, bautang. Nak manunggu pitih, eh. Ang sadang 300 mah. Bisian bayi kini. Dak, Pak, kan nak, baru patang nan minjam rumah lah. Sarang kabang dia minjam pitih lai lamo 5 tahun lah, Pak. Nah. Ado janji capek tu dah, Pak. Ambo isuak ni lah, ado bitu capak dah. Pakai sajolah capak lah. Bitu pokok ang bayi pitih den, utang bayi. Ang cek, ang barang alang bayi. Baru-baru utang mah. Den sagan di ang mah. Ah, bini ang tu ka batanak tu salah pitih ko lecet bagai. Iyo, nyo. Ha? Jadi nak ado, anu tu lah acara tu. Iyo. Pitih nak ado doh, Pak. Nak ado tu, Pak. Paro lo bacakak den jo bini den ko. Nah. Baru dia ni masalah jual rumah. Den ado pitih dah, Mak. Di samo den ado pitih dah. Den ado pitih. Ah, nan bician. Pokok utang dibayia. Iyo, nu nak ado pambayia. Nak ado tantu den babayia, manyalang, Bang. Iyo, malah tu ni elok tu minjam-minjam tu, Mak. Tu mambayia tu nak ado. Ah, mambayia elok, bician bayia. Ah, cek. Iyo, lu nak. Lu nak ado lah, lu. Amaik salah, nu, lu nak ado den pitih lu, Pak. Lu mamana lu den lu, Pak, nak ado pitih. Ah, dia cek betul lah. Den pacayo nah, lah lamo bakawan mah, ah, takah itu bakawan. Ah, den ndak baratak juo ati tu, ka yo bayi lah, cek, kalau kini ko macam bayi, cek. Jan dia lo bacakak jo anak den, jo urang rumah. Ba tu. Den sahari minjam pernah. Ni, apo janji sahari? Yo tu, dek, ndak ditunggu kini. Ni ba caro cek tigo. Ba, pandai-pandai ang tu. Pandai-pandai ba, cek. Ah, kalapi. Ayo, dia ndak lu, betul, mana lu, ndak, ndak. Mana itu tungkek wang ni apanya? Yo, banja tu sahari ni, Pak. Yo, sahari kan tibo di janji, yo. Itu den dia lah, mamana lu den lah, apo bahanyo. Itu, Mak. Ha. Den malu den nak. Ba tu? Pitih nan den talang ko, THR anak den dapek nyo di rumah bako, eh. Iyo. Itu den talang kang. Nyo ka sakolah bisu. Ajo ai bali baju, eh. Tu kayak apak bako pitih banyak, bakaki bangkek samacam, sapatu salolo samacam, kai. Dia pitih banyak. Dia nan baik dah, katuang tu lah. Ah, dia lapuk sikit dah kau. Lagi. Record, go standby. Okay, action. Itu, den lah baratak yo ti den. Ah, den salang nan kini, ndak ado kawan nan kamari lai kaya. Mawan, Mawan ya. Ah, suruah lah kawan nan kamari di katiko den sadang mati tu ya. Barasa padang mecek kau tahu dah, mah. Wo. Tunggu dulu, tunggu, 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 tunggu dulu. Oh, pitih tadi, Mak, Mak, Mak. Kok niang tu lah, Bang?